Did you know that Hebrew has unique words for putting on certain clothing artifacts? Well, today, I'll teach you the proper verbs you need to use when you get dressed in Hebrew. English speakers have it easy. We always use one of two verbs, either to wear or to put on. I'm wearing a shirt, she's wearing a hat, you're wearing a ring. Or, I'm putting on my shoes, or she's putting on her glasses. In Hebrew, however, as opposed to many other languages, we have special verbs to use to specify the clothing artifact we're wearing. I do realize this sounds confusing, so let's go one step at a time. In general, when you want to get dressed, you'll use the general verb להתלבש. אתה מתלבש, את מתלבשת. אתם מתלבשים, אתן מתלבשות. The verb להתלבש is to get dressed, but when you're wearing something, you would generally say אתה לובש, את לובשת, אתם לובשים, אתן לובשות. This verb covers a wide variety of clothing artifacts, mainly the so-called larger ones, meaning excluding most accessories. You can use this verb when you wear a חולצה, מכנסיים, מעיל, חליפה, שמלה, חצאית, סוודר, בגד ים, קפוצ'ון, etc. Examples: חיים לובש מעיל, לימור לובשת שמלה. However, with certain clothing items, we'll have unique verbs we use when wearing these items, so let's dive straight into it. Footwear. For all types of footwear, other than socks, we'll say אתה נועל, את נועלת, אתם נועלים, אתן נועלות. We'll use this verb for נעליים, נעלי ספורט, נעלי בית, נעלי עקב, נעלי שבת, סנדלים, כפכפים, מגפיים, ארדליים. Examples: דוד נועל נעלי ספורט, רונה נועלת נעלי עקב. When wearing socks, or in Hebrew, גרביים, you would say אתה גורב, את גורבת, אתם גורבים, אתן גורבות. Examples: אלי גורב גרביים ארוכים, שרה גורבת גרביים חמות. I don't know if you noticed, but socks are one of those few words in Hebrew that are both masculine and feminine, so you could use adjectives in both genders to describe them. Let's move on to jewelry and accessories. When you want to wear your bling, make sure to use the correct verb. אתה עונד, את עונדת, אתם עונדים, אתן עונדות. We use this verb with שעון, טבעת, עגילים, שרשרת, צמיד. Examples: יוסף עונד שעון, שירי עונדת שרשרת. With eyewear, we'll use the verb אתה מרכיב, את מרכיבה, אתם מרכיבים, אתן מרכיבות. We'd use this verb with משקפיים, משקפי קריאה, משקפי שמש, משקפי מגן, עדשות מגע. Examples: יובל מרכיב משקפי שמש, קורל מרכיבה עדשות מגע. With any type of gloves, or כפפות in Hebrew, we'd say אתה עוטה, את עוטה, אתם עוטים, אתן עוטות. We'll also use the exact same verb when wearing a mask, or מסכה in Hebrew, such as on Purim or Halloween, or back when we wore protective masks during COVID-19. Examples: אלמוג עוטה כפפות סקי, רונית עוטה מסכת פורים. When wearing a belt, or חגורה in Hebrew, you would say אתה חוגר, את חוגרת, אתם חוגרים, אתן חוגרות. This verb also applies when you fasten a seatbelt, or חגורת בטיחות in Hebrew. Examples: אורן חוגר חגורת בטיחות במכונית, יונית חוגרת חגורה לבנה. When wearing headwear, we'll use the verb אתה חובש,
את חובשת, אתם חובשים, אתן חובשות. You use this verb when you wear a כובע, כובע בייסבול, כיפה, כפייה, קסדה, טורבן, פאה, etc. Examples: אחמד חובש כפייה, רותם חובשת כובע. When wearing a scarf or a צעיף in Hebrew, you would say אתה כורך, את כורכת, אתם כורכים, אתן כורכות. Examples: בן כורך צעיף עבה, תמר כורכת צעיף קיצי. When wearing a tie, you would say אתה עונב, את עונבת, אתם עונבים, אתן עונבות. We'd use this with a עניבה and a עניבת פפיון. Examples: יותם עונב עניבה, ירדנה עונבת עניבת פפיון. Before I let you go, I just wanted to point out something very important. You'll probably come across many Israelis who don't bother using the correct verb for each clothing item they wear, and will just use ani lovesh or ani loveshet for all clothing items. In my personal opinion, if you have such cool verbs to use, why not take advantage and make some use out of them? So next time you wear shoes, a hat, glasses, or a scarf, now you'll know the exact verb you need to use when you're wearing them. That is all, guys and girls. If you liked this video, please like and subscribe to my channel. Until next time, yalla bye.